Awe hunto cu nos di HR nos tin Wind Creek Aruba. HR Director Barbara Bronswinkel y Junior HR Business Partner Tandy. Welcome riba desaroyonan cu Wind Creek Aruba ta introduci. Recientemente bosonan a publica bay live cu desaroyonan cu tin actualmente na Wind Creek Aruba. Por elabora un tiki mas riba e desaroyonan cu bosonan tin pa 2025, pero cuminsando na 2026 caba? Correcto, mi ta kere e iniciativa aki ta un cu a bin ta papia over di dje pa hopi tempo. 2014 gobierno a reduci e siman di 48 pa 45. Ja, nos toch ta tin ambicion pa percura cu nos como doño di trabou ta duna locual nos por duna pa percura cu nos ambiente di trabou ta esun adecua pa e team members nan. As such nos a decidi di bite the bullet e aña aki pa actually announce cu nos ta bay na 40 ora, cu ta un very bold move, mane hopi hende ta yam'e, pero tur den interes di e team members nan pa percura cu tin un balance entre bo e cas eigenlijk y trabou. Dus ja, nos tur ta super excited naturalmente. Ta un dje iniciativa nan hopi hende ta papia over di ja, tin otro hotel ta haci'e, pero mayoria di werkgevers nan cu ta den horeca ta haci 45 ora, cu ta 5 dia pa siman, pero 9 ora pa dia. Den nos caso nos ta haci 8 ora pa dia, anto esey ta inclui mei ora break. Dus mi ta si kere cu esey ta pone nos un tiki separa di e resto y mi ta mas cu sigur otro lo sigui despues di nos, pero no, nos ta super excited. Awor, kico impacto di esaki ta riba e bienestar pero tambe productividad? Pues bo ta bisa ta reduciendo, dus di 45 ora pa siman na 40 ora pa siman. Esey ke men cu tin cierto productividad y bienestar tambe cu lo bay varia den esaki. Kico ta impacto cu bo ta premira? Ja, mi ta kere boso in the end traha 6 dia pa siman, boso den nos caso ta tin varios team members ainda ta traha 6 dia. Si 45 ora pa siman, pero 6 dia pa siman. Dus eigenlijk bo no ta yega na un descanso. Dus eigenlijk e iniciativa aki ta tweezijdig. E ta 5 dia, 8 ora, plus nos a increase e cantidad di dianan di vakantie. Dus tin suficiente tempo cu famia, suficiente tempo pa descansa, suficiente tempo pa re-energize, especially ora bo ta bezig ta deal cu high season, unda bo tin echt e clientenan di mas demanding cu tin cu ta paga bon placa pa keda den e hotel. Hotel. Dus mi ta kere in the end e productividad bo lo hañ'e back. Si in the end pa Wind Creek e parti di mas importante y unda tur cos ta cuminsa ta centralisa na e team member. Members nan. Esey no ta den palabra, ta den accion, den hopi cosnan cu ta biba den nos cultura na Wind Creek bo lo por hañ'e back. Esaki ta un di nan, pero tin varios. Covid ta un otro cu nos tambe ta conoci cu nos a keda paga 100% como bon doño di trabou. Dus mi ta kere ta just one other effort, pero in the end eigenlijk tur cos ta cuminsa cos ta y cuminsa. caba cu e team members, si. Okay. Awor, Tandy, pa tur esakinan ta tin un preparacion prome cu a yega na e introduccion di e 5 dia pa siman 40 ora. Con e preparacionnan aki a bay? Well, e ta meeting tras di meeting. Mi jefe ta tin full un team cu ta meet tur siman casi pa por hinca esaki den otro. Definitivamente un proyecto hopi grandi cu toma hopi tempo, hopi dolor di cabes. Pero manera mi jefe bisa, super excited for it. E tin hopi logistics tras, obviamente. Esaki ta un inversion super grandi. Mi kere nos 4 miljoen di, e ta un inversion super super grandi. Paso aparte, ja, dunando un persona un extra dia off ke men cu e ta bay baha di ora, pero ningun di nos team members nan no bay atras na salario. So nos ta bay ajusta na salario pa nan no mester bay atras. Nos ta ke men cu cada un team member lo haya un increase pa e ora no tin any negative effect manera ta bisa riba nan riba un inkomen. Cual ja, e ta un inversion super grandi. Grandi, correcto. Y aparte di esey tambe nos tin cu habri posicion tambe pa e ora por support e ora e team members nan cu ta trahando menos ora, mester fill in the gaps. Fill in the gaps. Dus e otro inversion y tambe ta e ora add on 90 posicion extra e ora pa por recruit hende pa tur departamento. Y awor e 90 posicion aki den ki area ongeveer nan ta? Nan ta den tur area, basicamente, basically tur. Nos tin den rooms, housekeeping, nos tin surveillance, casinos, dus everywhere tin posicion habri actualmente. Dus e ta tur area. Okay. Y pa esaki, e 90 posicion akinan, boso tin algo prepara? Sí. Nos tin algo, nos tin algo basta great y grandi prepara. Nos ta bezig cu un e ta, ay Dios. Un roadshow, bo por Un roadshow, bisa. Ok. Dus un road con bo ta bay yega, un planning con bo ta bay yega na e Sí, parti sí, di sí. e. E ta full un, ja, full un proyecto apart cu nos ta trahando riba djele, pasobra di mes ya caba ta un challenge pa recruit hende caba na Aruba. Tur hende sa di tur e hotelnan cu tin pa pa get the best applicants e ta un challenge. Pero nos a dicidi di cuminsa cu un proyecto, nos ta yam'ele Mas Cerca di Bo, Mas Cerca di Bo. Pasobra e idea ta pa bay den tur diferente districto, bay cu un grupo di Wind Creek, nos ta bay cu nos managersnan on site, anto asina cu den cada districto un hende por bin e ora un mini job fair cu nos ta bay haci. Oh, E super. job fairnan aki ta bay ta horarionan bo sa flexibel cu ta after working hours, e ta cuminsa un 5 or pa 7 or, nan por bini y nan aplica cerca nos, nos lo tin managers y nan cu por hire nan on the, cu por interview nan on the spot, anto asina nos por yuda nan facilita e proceso. Sa aplica online ta very in awo, pero tin hende por ta no tin e facilidad di haci na cas, tin challenges of por ta nan no por yega cerca nos Of na tin preguntanan oficina. Tambe riba cierto con Tin ora pregu- puntra. Ja. Correcto. Dus e ora nos ta bay haci mas facil y ya nos kier ta mas cerca di nos hendenan tambe. E ta haya informacion hands on. Y meneer a bisa bo ta haya di biaha, bo por haya di biaha un conversacion on the spot. Sí, sí, Pa awor sí. esnan cu, por ehempel, no lo por make it dor cu nan ta trahando e momento einan, di 5 or of entrante despues di trabou, con nan lo por yega na e informacion ei ora? Wel, tur nos posicionnan ta habri caba eigenlijk. Nos a habri e posicionnan ki caba 2 siman atras. Dus nos posicionnan nos ta habri nan tur djabièrnè pa tur hende. Nos ta post nan riba nos Facebook page cu ta Careers at Wind Creek Aruba y nan nos ta saca nos job openings nan tur siman. Nos tin un link cu tur hende por aplica online via Bamboo HR of tin un QR code riba e flyer unda nan por aplica. Y nan nan por wak tur nos open positions nan di awor caba nan por cuminsa aplica si nan ta desea. Nan application ta online, ta bay den sistema, nos ta haya informacion, anto asina nan ta wordo contacta e ora pa un interview on property. Y mene esunnan cu ke aplica caba awor pero no online por pasa laga esakinan tambe personal cerca boso nan? Nos no ta tuma anything physical, dus nos no ta tuma ningun documento fisico, tur cos ta full online, pero nan por pasa oficina cerca nos si, nos por yuda nan aplica. Nos tin computers available den oficina unda nan por bin sinta aplica, si nan mester scan algun cos nan por, nos por yuda nan haci esey tambe, dus esey no ta un problema. Y tin documentonan specifico cu nan tin cu hei, esaki nan mi tin cu zorg pa mi tin Sí, nan por mi nos manda mi ta aplicacion pa Sí, sí, sí. Wind Creek. Wel, de, obviamente nan tin cu upload un CV, nos ta prefera pa nan upload un CV, si nan no por upload un CV tin preguntanan specifico di bo werkervaring, dus e ta duna bo opcion pa bo yena cada un unda bo a traha, kico ta bo experience, dus tin very specific questions. Nos ta prefera toch pa upload un CV, toch bo sa pa ta netjes, pon un tiki extra y super required tambe ta pa nan upload un ID valido of si nan tin un permiso di trabou of si nan tin un permiso cu nan mester upload, nan por upload esaki tambe. Dus tur cos ta wordo uploaded online. Eventualmente un green card tambe lo ta ideal, por ehempel pa si ta bay den cushina of pa den restaurant pa bo tin esey tambe. E ta duna bo option pa attach files, dus pa ya F&B positions si nan kier upload nan health card di biaha, nan ID, nan por upload permiso, un CV, dus tur cos, un resume tambe, si nan kier upload algo extra manera un reference letter of algo asina nan por Tambe haci por esey seta tambe. hopi bon tambe. Sí, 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 sí. Nice, e ta un proyecto grandi, e ta un proyecto cu ta bay tuma tempo, pero cu e idea cu bosonan tin di mas cerca di bo ta hopi ideal, pasobra e ta duna ami, por ehempel, cu kier solicita e chance di haci bo pregunta di biaha. Si tin algo cu no ta duidelijk, si no ta, mi no ta comprende, mi lo por haci esaki. Tremendo, esaki ta, e ta cuminsando for di ki tempo? Nos eigenlijk kier cuminsa na januari caba, dus cuminsa cu cada districto haci mini job fairs, anto nos ta cabele cu un job fair grandi na nos propiedad mes, cual ta bay ta den Convention Center. Dus pa esunnan cu por ta no a yega during the mini fairs, No nan por por bin na yega. esun grandi cu nos ta haci ultimo na nos propiedad mes. Sí, sí, Y awo un persona cu ta bay aplica pa e posicionnan nobo tambe ta yega na e remarke di e beneficionan di 5 dia pa siman, locual cu boso caba introduci awo aki, no? Dus tur hende cu get hired na januari ta bay cuminsa cu e rate nobo e E rate ora. nobo y e 5 dia y e vakantiedagen, it's one package. Dus as per Correcto. January 1st ta eigenlijk nos. Datum di introduction. Dus esei ke men ku tur hende ku ta bin despues ta yega na remarka pa e mesun benefits. Dus si bo no tin e 5 dia ainda, e ta un un e ta atractivo pa bin yora Wind Creek Aruba pa bo haya e 5 dianan aki. 5 dia, e atractivo ta e 8 ora. E 8 ora. Mayoria lugar tin e I banda di esei mi a wak tambe ku boso a hasi e desishon di reevaluá e parti di vakansi, kuminsando for di 19 dia. Kon esaki ta kana? So mi a wak e ta keda kana. E ta Sí, pa e ta loop aña, up. e ta Sí, ku mi ta kere e vakantie ta un ehèmpel, pero sí, e vakantie ta un di e ehèmpelnan mas grandi ku nos a reevaluá. E ta kuminsá ku 19 dia, dus normalmente ora bo ta traha 5 dia, 45 ora pa siman, normalmente mayoria kompania ta kuminsá ku 16.5 dia, ku ta lokual lei ta lei ta stipulá, stipulá, right? ja. Pero ta tin un tiki back and forth over di, oké, un hende ku ta baha fi 6 dia pa 5 dia lo eigenlijk mester bai atras den su akumulashon di dia, anto nos dia nos no kier un negative spin riba un initiative asina grandi. Dus ahora nos a disidí another bold move to say, oké, no, tur hende ta echt kuminsá ku 19 dia i aan de hand di bo anniversary bo ta keda akumulá mas dia. Korekto. E akumulashon ta bin ku un evaluashon? No. Of e ta bai E ta gewoon bo automaticamente anniversary. tur Sí. aña e ta No bai? tur aña, om de 3 jaar ongeveer. Oh, oké. Dus e ta keda krese. Korekto. I al lado di esei nos a introdusi por ehèmpel 2 siman di paternity leave pa tatanan resien ku a haña yu en bes di 2 dia lokual lei ta stipulá. Nos a pisa no pa nos tòg ta importante pa un tata di un baby resien nasí ta spend e tempu ku su pareha i ta spend tempu ku su baby resien nasí. Dus e ora nos a disidí ku no, nos ta haña ku ta 2 siman ku pago ta un un Wow, ja, sa ta toch algo ku un no ta ja. wòrdu brindá hopi No, biaha. no. Si e mama ta wòrdu konsiderá, pero e tata inderdaad hopi biaha ta e Korekto. 2 dianan konforme lei. Korekto. Dus e ka bosonan, dus Aruba Wind Creek ta 2 siman. 2 siman. Oké, wow. I tambe e empleadonan por haña 2 dia ku pago pa do volunteer work in the community. Dus si akaso bo ta miembro di Kiwanis òf un dje otro organisashonnan òf bo ke do mee ku Aruba doet i bo ke tempu pa bo kontribuí na komunidat, Compania lo duna bo 2 dia tambe cu pago pa por haci esey pa aña. So those are small things cu nos ta brinda toch nos team members nan cu ta ta haci nos, and we don't do it to make us attractive, pero e ta haci ambiente di trabou hopi mas mihor. Sí, e ta crea un ambiente hopi placentero. So ta Correcto. un do dos banda, no? Correcto. Y di e banda kinan nan ta haya hopi bon beneficio. Nos ta cuminsando na, pa mi recapitula, e 5 dia di trabou, 8 ora, bo tin e posibilidad di crece den vakantie, bo tin posibilidad di haya e ouderschap, dus e parti tata ta hame ta haya liber, dus bo tin hopi mas beneficio, 2 dia liber extra pa voluntario. Dus ta beneficionan cu ta crea un base tambe pa bosonan como Wind Creek Aruba pa tin basa e ambiente laboral positivo, pero tambe cu e productividad mi ta seguramente y ora ta bin tambe con gepaard Como cu locual cu bo ta resultado. duna. Pasobra hopi biaha esey ta falta cu bo no ta haya beneficio, pero aki nan tin hopi beneficio. Si, awo un compania por paga bon, un compania por tin hopi bon beneficio, pero cultura di un compania ta eigenlijk haci un compania locual e ta. Y hopi bia di afo, hopi bia bo no ta wak kico tin aden, right? Pero a Wind Creek Aruba ta pride su mes echt riba cultura di nos organisatie. Dus si, mi por brinda tur cos manera cu nos a caba di papia 5 dia, e volunteer work, paternity leave, but it would not make us anything si e cultura intern No. tawata kibra of dysfunctional. Y den nos caso, mi por bisa despues di tanto aña den HR cu it is one of the best employers on the island, if not the best. The best. Okay. Awo, Aruba Wind Creek, of Wind Creek Aruba mes tambe. Ora bo tende esey, bo ta pensa hopi biaha riba un organisacion. Pero por splica un tiki mas ki tur ta cay bao di Wind Creek Aruba? Si, dus Wind Creek Aruba, it's funny, pasobra hopi hende no ta reconoce nos as such. No, ultimo aña nos ta purbando di haci un miho trabou den comunica who we are and what we stand for. Pero Wind Creek Aruba ta eigenlijk een umbrella. Dus bou di umbrella ei nos ta existi di 2 hotel, Marina Hotel cu Ocean Suites. Nos ta existi di 2 casinos, Seaport y Crystal. Nos ta existi den 2 mall, The Market Place and The Mall. 3 Starbucks, Marketplace, Marina, dus mall, anto Paseo Herencia. Tambe nos ta existi di 5 O'Clock, Arcade and Par and Chill. Dus e ta un operacion di 1100 hende, e ta un operacion hopi 1100 grandi. hende, Si, si, ta ta hopi hopi grandi, hende, si. yes. Hende, si. Dus hopi hende ta kere ta Renaissance Hotel, pero e Correcto. no Zij, ta. zij Sí. elabora zo, no ta hopi biaha duidelijk, pero mi sa, na mi puntra toch, pa mi wak, so e ta mas grandi cu solamente Renaissance Hotel. Correcto. Okay. Anto p'esey nos semper ta purba corrigi y emphasize cu ta e ta Wind Creek Aruba because it's the umbrella. It's umbrella. Yeah. Awo, pa mi hasi un recap, pues, no kier solicita, pa bisa tur diabierna, e ta wordo publica, riba so, Riba nos Facebook page. Riba su Facebook Si. Page. Por menciona e Facebook page ki un E ta Careers at Wind Creek Aruba. Si you search riba Facebook, manera bo haya bo lo wak nos job postings nan. Tur diabierna nos ta post job openings nan y den e description bo ta haya e link pa aplica pa HR of scan QR code. Si pasa, un horario por pasa. Nos oficina ta habri di 8 pa 5 or, por pasa anytime during the day. Tin hende cu por asisti si no persona pa aplica pa office. Ta just pa yuda nan facilita e proceso, por ta have un feel tambe di ken nan ta. Dus, si, e ta hopi facil, e ta hopi facil. Hende tin biaha tin miedo di mane bay online, mane, "Ay no, e ta moeilijk," pero mane nos mustra nan con e ta hinca den, nan ta mane, "Ah no, I can do this, I can do this." E ta Si. Si, nos oficina ta un tiki scondi, si, mi Seri mester cu era admiti. Unda Dus nos specifico ta cu den e mall actually. Anto ora net bandi Sams tin un entrada. Anto esey ta eigenlijk e entrance di e mall cu mester wara usa. Anto ora bo yega na ATM di CMB den e mall, tin un porta net across di e ATM, un porta di glas. Ora bo drenta e denan, we're on the second floor. Si, nos tin oficina super great, super nobo, 2 aña bieu. Dus ja, einan nos ta ricibi hende eigenlijk. Okay. Y atrobe, e ta gewoon open, nan por pasa anytime, Anytime. nan por hasi online, Yes. nan por pone tur e documentonan cu mester, no lubida bo CV, documentonan como carta di referencia, si bo tin healthcare, green card, etc. Pone nan acerca, Permiso, permiso, tur esey un por passport, upload. un of un ID valido, pa asina bo por upload bo aplicacion completo y asina ta yega cerca boso nan. E ta consisti di un conversacion, dos conversacion cu e proceso di solicitud tambe. Usually, ora cu nan wordo invita pa un interview, either e ta via telefon nan ta yama nan of nan ta manda nan un email pa un invitation. Normalmente nan ta pasa e prome round cu e hiring manager di e departamento mes. Despues nan ta pasa na e otro stap di pa e second round cu lo ta e ora cu e executive member di e team. E ta depende di e posicion, but si ta un leadership position, supervisor, manager, bay ariba, hopi biaha nos director of HR of nos GM tambe ta involved den e parti di hiring. Just paso ja, e cultura ta hopi important. Nos no kier just hire hende pa hire y nos kier pa tur hende comprende esey tambe, cu nos ta un compania cu ta really stand on culture. Dus nos echt kier wak un hende cu ta fit cu e cultura di nos. Employee well-being ta very important, be yourself, help each other, like do it right, be the best and have fun because that's who we are. Anto e ta echt nos echt kier un persona cu ta fit cu e team, cu ta blend in cu nos cultura. Esey ta hopi importante pa nos y nos hopi streng riba esey tambe. No cu nos kier spanta hende, pero it's like we really want you to be yourself and just bring your best Si, e self. pa match tambe persona pa sinti mas comfortabel cu ora cu bo ta yega na Wind Creek Aruba, cu bo ta sinti bo na cas. Bo ta sinti un parti di team, bo ta sinti un parti cu bo por ta bo mes haciendo loke cu bo tin experiencia den dje, publicando bo perform bo expertise, asina bo ta sigui crece tambe den compania. Y ta kere loke ta hopi importante pa sa ta cu nos ta purpose driven company. Nos no ta un revenue. Of course, bloquear ta inang pa e financial part. We're not financially driven, we're really purpose driven. Esey kiermen cu nos proposito ta inang pa enfoca riba e team member. Anto, si nos haci esey, ultimately e financial success ta bin. Pero nos no ta cuminsa cu e financial success first. Growth. Yes. Cana So, e first step ta always percura cu e team member por ta autentico su mes, cu e por trece su own being. Nos no ta script things for clients. Dus ora bo yega un front desk y no tin cinco punto cu e mester cover, right? Dus we're not scripted. We're really allowing people to really be authentically themselves. Ja, ora bo ta bo mes, bo ta asina di carisma. Correct. Un customer service, ora bo ta helemaal jolly, bo ta sali natural. Correct. Dus en bes cu bo ta scripted, scripted, bo ta mas tiki mas tenso, of cu pasa mi bisa algo robes. Si, correct. Natural, e ta bay, dus e ta great, bo por ta bo mes den posicion. Correct. Si. Y p'esey, por ehempel, cos na manera nos appearance standards nan cu ta papia over di uniform cu cone. Nos no tin scripted pa muher of homber. No, whatever applies, whatever you're comfortable with, that's That's how it. You're gonna come to work. And we leave that open for the person to fill in on their own. So, Nice, yeah. nice. Si. Un yamada di boso banda pa tur esunnan ku ta interesá den bin forma parti di e team di Wind Creek Aruba. E palabra ta na bo, Tandy. Danki. Well ya, mi ta invita tur hende ku ta interesá den un career change, ku kier join un great, great kompania. Mi no ta just bisando esei pasobra for promotion of pa pa hype, pero di bèrdat den mi personal experience mes Wind Creek ègt ta un compania hopi diferente. Dus si e ta algo pa bo, please just subi online. Bo ta haya nos riba Facebook awor aki nan mes, Careers at Wind Creek Aruba. Bo por subi, apply y purba algo diferente and see for yourself what we're all about. Definitivamente e cambio aki ta algo hopi great, dus si bo ta haya chance pa forma parti di djele, go for it. Be part of it. Y si bo no haya nos online, nos ta bay ta mas cerca di bo very soon. Unda nan por haya informacion di e campaña cu ta bay bin? Very soon. Esei yeah, very soon. Very soon nos ta bira ta boso bay, Facebook si, nos ta page. bay cuminsa promote it hopi mas, nos ta bay cuminsa share flyers, bo sa, nos ta bay echt ta very visible riba social media pa por informa pueblo di Aruba tambe pa sa unda nos ta bay ta, unda nos ta bay ta mas cerca di bo. Di bo. All right. Tandy, masha danki pa e Danki. informacion. Barbara tambe masha danki pa e informacion. Danki na bo. Invitacion na pueblo pa bin forma parti di Wind Creek Aruba y e beneficionan cu Wind Creek ta ofrece pa cu bo bin cerca nan. Great, danki. Danki pa tur e informacion y hopi exito cu e solicitudnan, e procesonan y desaroyonan cu ta bin pa 2026. Super, danki pa e tempo. Siguientemente nos ta conversa cu Ana Maria Tromp, Career and Business Coach, riba e topico Con bo ta diseña bo 2026. Ana Maria, welcome. Danki. Ana Maria, con bo ta diseña bo 2026? Cuminsando finalisando bo 2025. Kico tur a pasa, kico tur ta pasando pa bo por yega na bo 2026? Con abo ta wak esaki? Mi ta kere cu hopi biaha nos ta asina focus riba con pa yega na algo y lubidando kico ta locual cu bo ke yega na djele. Dus bo what ta locual cu mi ta pensa ta e prome cos cu bo tin cu focus riba djele. Dus un parti di refleha riba 2025 kico ta locual cu bo no a gusta, kico ta e conan cu bo ke wak diferente, anto determina pa bo mes kico ta locual cu bo kier move forward to na djele. Hopi biaha mi ta e hendenan ta si pero mi no sa kiko mi ke hasi of mi no tin claridad over di kon e next career step ei ta bai ta. Anto bo ta asina bezig ta figure out kon pa bo yega na djele ku bo no bo ta mane kind of ni ripara ku bo no sa eigenlijk kiko ta lokual ku bo ta kanando bai e direkshon einanan. Anto einan ta unda ku nos mente ta hunga un trick ku nos. Na momento ku bo ta confused bo ta spend a lot of time overanalyzing, overthinking and procrastinating. I esei ta krea eigenlijk bastante un miedo, no? Dus mi bo ta bisa bo no sa bo proposito, bo no ta bo no ta bo ta overthinking. Kon bo ta purba di sali over di e miedo akinan? Por ehempel, si bo ta un hende ku bo sa kaba ku bo no ta gusta bo trabou, pero di miedo bo no ta moviendo den e siguiente pasonan pa ku bo mesun karera profeshonal i personal. Kon un hende por move for di e miedo sabiendo tòg ku esaki no ta p'e? Kon e lo por move bai dilanti? Mi ta kere hasi e diferensiá tin miedonan ku ta real, right? Bo tin ku paga bo billsnan, bo tin ku ku ta responsabel i take care di pone kuminda riba mesa pa bo pa bo yunan, pa bo take care di e konan basicnan. Pero hopi biaha nos miedo ta appear den un forma ku por ta bo no ta ni realisa. Mi ta kòrda pa mi mes e tabata ta ora ku mi a disidí oke mi ke bai full time den mi business, e kos ku a sali for di mi boka tabata ta mi ta bai end up, pakiko bo no ta stòp? Mi ta bai end up ta biba bou di un brùg ku mi yunan. Anto e momento ku mi a bisa esei mi a realisa Oke, no tin ni sikiera un brug drechi na Aruba. Ku mi lo por biba bou di dje, right? Anto, el a krea un miedo, si. Dus, pero e ta un miedo ku, aunke no ta realístiko, e ta un miedo ku ta eksistí. Anto, hasi e diferensia entre kiko ta un e miedonan ku mi tin, anto kua di nan ta miedonan gewoon ku ta irashonal, like e no ta e no ta make sense, Versus un miedo ku, sí, bèrdat, mi tin ku cover mi expenses, mi tin ku take care di mi yunan, right? Anto hasi e diferensia entre e dosnan ei pa bo sa presis kiko ta e konan ku bo mester tin sierto plannan p'e. Hopi biaha finansia ta tene nos na un kaminda unda ku eigenlijk nos no kier ta. Anto mi. Experiencia ta cu nos ta pensa nos tin cu replace nos salary. Bo no tin cu reemplaza bo salario, pasobra bo no por compara un caminda unda bo tabata ta pa 10 aña largo, anto cu bo ta bay step den algo nobo, anto cu from the get go bo ta bay gana e mesun cos cu bo ta gana prome prome ne por enan, right? No semper ta bay ta asina. Dus wak kico ta bo necesidadnan versus locual cu bo kier. Bo necesidad ta pay bo bills. Right? Anto, dus na momento cu bo ta bezig ta wak van, okay, locual cu mi kier ta tal cos, anto bo tin claridad den esey, anto era bo por ta, e ta hacié pa bo brain, e ta hacié tik hopi mas small, ora cu bijvoorbeeld si bo salario actual ta 5000 y bo kier haci un career change, anto esey ta nifica cu e bo ta bay cut down den salario, of ta algo diferente. E no ta e situacion mas ideal, logicamente. Pero si esey ta e caso, anto ora wak e necesidad ta cambia fully perspective. Paso 3500 na necesidad ta algo diferente cu 5000 na e otro. Anto ora e brug cu bo tin cu cruza ta bira menos. Anto, dus wak kico ta daadwerkelijk bo fears nan, no sa papiando di algo irracional of no, tin un plan pa e conan cu bo tin cu cover. Like, bo no por just yega move anto, no, like, kende nan comienza cu mi ta echt, do not quit your job. Pasobra cu bo job ta un basic need. E ta provide pa bo basic needs. Anto, eenmaal na momento cu bo full bo sistema nervioso bay den "I need to survive", bo no ta creative, bo no por ta, bo no por perform na trabou mes, bo no ta productive, anto bo mente keda draai bo mente ta keda draai constant, anto e ta afecta tambe deeply bo health in every area, mental health, physical health, everything. Dus it's not about cu e fear no t'ey, anto then you're gonna move. E fear ta bay t'ey. Like, even si bo ta bayendo na un otro job, unda cu bo ta bay gana e mesun cantidad di placa, anto e ta den e area cu bo ta bay semper ba traha den dje, tin un fear lo por show up. Pero tin fear nan cu ta no legit of no racional. Anto esey diferencia ta hopi importante. Un persona cu a yega den e filter down, dus bo ta filter kico nan ta bo needs nan, kico ta local cu bo kier haci e cambio pa un posicion nobo, pero toch no ta full clear ainda con e ta bay walk the path pa yega einan. Un sit down, por ehempel, cu bo, con esaki lo bay cana. Dus con bo por coach un persona cu ta bay haci e career change, tene cuenta cu e miedo, ta breakdown kico nan ta, con abo por sostene nan pa yega mas leu? Mayoria di hende cu ta end up serca mi ta pasobra nan ta pensa: "Mi no sa kico mi kier." Hopi biaha ta asina. Durf di bisa cu casi 99% bo sa kico bo kier, bo just no sa con pa yega einan. Anto einan ta unda ami ta yuda bo den esey. Dus nos bay tin very clear kico ta locual cu bo kier haci. Hopi biaha bo mester kind of a permission, in a sense, tussen haakjes, pa bo own esey, pa bo bisa: "Okay, si, esey eigenlijk ta locual mi kier haci." Ayer mi tin un conversacion cu un persona young, anto e kier crea un cafe unda tin art and workshops and su background ta social work, anto mi ta manera, "Oh, I see it completely in front of me." Pero ta sona hopi manera like e cos lo por ta successful, right? Dus e no tawata cu e no sa kico e kier. E sa caba. E sa caba. Solamente e step por ta no tuma ainda. Si, y tambe cu e ta sona asina instabil, right? Pasobra bo no tin un strategia. Dus locual mi ta yuda bo cu ta crea strategia, anto hopi biaha bo brain kier wak e just next steps nan. Locual cu mi ta yuda bo cu ta crea un direccion, dus kico ta bo what, nos ta crea e how, dus y hopi biaha e ta as simple as getting you to move, right? Dus na momento cu mi break it down cu bo na e next three steps, semper mi ta bisa, like, have a deadline to your actions and not your goals. E goal tin nan. Leuk si bo yega pa 2026 fin di aña ta esey. Pero e cos mas frustrante ta na momento cu bo no a take any actions pasobra it's so overwhelming y e tempo ta pasa. So have a deadline to your actions, not your goal. Dus nos ta break down un strategia kico ta cosnan cu bo tin cu hasi pa bo por yega na esey. Anto bo sa kico ta pasa cu bo nervous system e ora? Bo ta mane, "Oh, yeah, I can do this." Like, right? Ja, but wak tambe cu ora cu bo ta den dje, bo ta bisa: "Oh, pero miedo aki no ta eigenlijk niet necesario." It hopi biaha, like, even the best case scenarios don't happen. Anto nos ta kere cu e worst case scenarios ta bay happen. Anto bo brain ta wired pa esey, bo brain ta wired pa keep bo safe. Y hopi biaha e familiar hell. no ta ta mas aantrekkelijk paso e ta na bo un seguridad, even though cu e no ta locual cu bo kier, versus bo own known heaven. Awo, con nan por tuma contacto cu bo? Pasobra tin hopi persona mi ta papia cu nan tambe cu ta bisa mi, bo sa, mi mi ke haci cierto conan den carera mes, no? Ni bay den business, pero gewoon den career. Yeah, career Mi no wise. sa, mi ta pega, mi ke sigui, mi no sa kiba mi studia, mi ke sigui crece, mi no sa unda mi ke bay, mi ke cambia eigenlijk di ramo si, pero mi no sa con pa haci. Con nan por tuma contacto cu bo pa abo por duna nan un guia mas specific pa cuminsa haci e actions nan pa por make e goals? Okay. Just e parti ki nan, when you're confused, you're not taking actions, right? Dus esey ta locual cu bo kier. Dus mi ta offer un free consult, un audit, un transition, career transition audit. E ta half an hour through Zoom, nos por sinta hunto, mi ta yuda bo break it down pa bo por sali cu claridad. E ta riba mi Instagram page, Coach Bounce, bo por click a link and book a session. So it's as simple as that. Tin biaha, it can be as simple as that. That. Si. Take the steps, take the, cuminsa haci accionnan pa bo por yega na bo metanan pa 2026. Yes. Danki, Ana Maria. Danki. Esaki ta tur pa HR, te cu nos siguiente edicion.